Bacut himbauan dari lôn tuan sendiri untuk adoe-adoe lôn, adik-adik lôn, kakak lôn, aduen-aduen lôn. Lôn tuan Abu Rabok 107 neuk sampaikan, nyoe karab troh keupada uroe raya puasa. Nyang peureulée lôn sampaikan inti jih, adik-adik hati-hati dalam berkendara di jalan raya, lheueh nyan adoe-adoe lôn hati-hati dalam bersosialisasi, arti jih kadang na ureuëng pakat meurumpok ataupun na ureuëng pakat ajakan sebuah pertemuan, ya. Nyan hati-hati dalam neuk meurumpok gob, karena nyoe kejahatan sangat luar biasa di luwa. Karena nyoe menjelang uroe raya, ureuëng mungkin teungoh geu-eu toh target nyang akan geuintai. Adik-adik pakai iPhone baru kadang, HP lagak, lheueh nyan painkiller lam dompet, motor Honda lagak kan, motor lagak kadang. Hati-hati, lôn sampaikan bak adik-adik rakan-rakan lôn nyang na lam nanggroe Aceh nan. Pokok jih beugöt-göt, meunyoe na neuk teubiet luwa, peugah bak ureuëng chik kan, lheueh nyan HP beuaktif, lheueh nyan bék pernah woe meugreb ataupun jula malam. Lôn adalah ureuëng nyang meu'en dalam dunia gelap. Lôn sampaikan bak adik, beugöt-göt, beuleuheun. Meunyoe memang geutham lé ureuëng chik, bék tapeubuet. Karena mungkin deungon geutham nyan jeuet keu langkah tanyoe nyang göt. Na mantong beuh? Oke, semoga panyang umu dan rezeki ureuëng droe mandum.